الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بمبو نسلام تيتي كروب ربعان الحمد لله شوف جموي روح يوم سايت ميم لون تيت يوم سوم لغ يوك نو جم لون جم موي دايل جوب داتون تنن باب فيكو كو يوم سوم لغ يوك نو باب ในการสมอาดจมพัวสตรีในក្នុងនោះខ្ញុំសូមលើកយកនៅហុគមអះកាមដែលជាប់ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងហេតុគឺវត្តរដូវនៃមនុស្សស្រីនៅក្នុងនោះអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាឡាបានមានព្រះបន្ទូលថាអូស៊ុបិលឡាហ៊ីមីនាស្សៃតានរ៉ាជីមបិស្មិលឡាហ៊ីរ៉ាហ្មានីរ៉ាហ៊ីមវ៉ាយ៉ាស់អាលូនាកាអានិលម៉ាហីត កុលហ៊ូអាឡាហ្វាតាហ្ស៊ីលុននិសាអ៍ហ្វីលម៉ាហីតវ៉ាឡាតករ៊បូហុនណហាតតាយ៉ាតហ៊ូរណហ្វៃដាតតាហ៊ើរណហ្វាតូហុនណមីនហៃសុអមរ៉ាគុមុលឡោះដែលមានអត្ថន័យថាពួកគេនឹងសួរអ្នកអូមូហាម៉ាត់អំពីឈាមរដូវដូច្នេះចូលអ្នកឆ្លើយទៅកាន់ពួកគេវិញចោះថាឈាមរដូវនោះគឺវាកខ្វក់ជាទីបំផុត ហើយដូច្នេះហើយនៅពេលដែលមានឈាមរដូវគឺចូលឲ្យពួកអ្នកជិះវាងឲ្យឆ្ងាយអំពីភរិយារបស់ពួកអ្នកគឺមិនឲ្យមានការរួមរៈរួមសង្វាក់នៅក្នុងកំឡុងពេលដែលមានឈាមរដូវនោះទេរហូតតតែពួកនាងមានការជ្រះស្អាតអំពីវត្តរដូវនោះសិនកន្លែងនេះគឺសូមឲ្យឃើញថាគឺជ្រះស្អាតនៅទីនេះគឺ អស់រយៈពេលនៃឈាមរដូវហ្នឹងហើយពួកនាងបានងូតទឹកសម្អាតតាមក្បួនច្បាប់នៃអ៊ីស្លាមរបស់យើងសម្អាតខ្លួនប្រាណហើយសិនទើបយើងអាចរួមរយៈជាមួយនឹងគ្នាបានដូច្នេះដែរហេតុនេះគឺឈាមហេតុនេះនៅក្នុងអត្ថន័យនៃភាសាអារ៉ាប់មានថាជាលក្ខណៈភាសា មានន័យថាការហូរនៃវត្ថុរាវពាក្យថាហេតុនឹងចំណែកនៅក្នុងអ៊ីស្តីឡាស់នៅក្នុងបច្ចេកសាស្ត្រនៅក្នុងជំនួញច្បាប់អ៊ីស្លាមរបស់យើងខាងផ្នែកហ្វីកូគឺដែលមានអន្តន័យថាដាំតូបីយ៉ាវ៉ាជូប៊ីលីយ៉ាយរ៉ាគីរ៉ាហឹមយ៉ាតាឌូអ៊ុនសាអ៊ីសាបាឡាហ្គតហ្វីអាយ៉ាមីម៉ាក់លូម៉ាដែលមានអន្តន័យថាវាជាឈាមដែលកើតមានចំពោះស្ត្រី តាមលក្ខណៈធម្មជាតិរបស់នាងហើយមានរយៈពេលជាក់លាក់ច្បាស់លាស់អញ្ចឹងនៅក្នុងទីនេះឈាមតាមលក្ខណៈធម្មជាតិដែលអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាឡាបានសាកល្បងដល់មនុស្សស្រីគឺយើងអាចដកចេញអំពីឈាមដែលអ៊ីស្ទីហាដោះអញ្ចឹងមិនអ៊ីស្ទីហាដោះគេមិនមែនរាប់ជាឈាមនៃវត្តរដូវទេហើយ ឈាមដែលជាឈាមជំងឺឈាមរោគក៏គេមិនរត់ចូលទៅក្នុងឈាមហេតុដែរឬក៏វាជាឈាមដែលមិនមែនដោយសារកើតឡើងដោយសារការរលូតកូនឬក៏ដោយសារការឆ្លងទន្លេនោះទេអញ្ចឹងនេះគេឲ្យឈ្មោះថាជាឈាមហេតុគឺដូចខ្ញុំបានបញ្ជាក់អញ្ចឹងខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ឡើងមកវិញដែលហៅឈ្មោះថាឈាម ហេតុឬក៏ឈាមរដូវនោះគឺជាឈាមដែលកើតមានលិងពោះស្ត្រីតាំងពីលក្ខណៈធម្មជាតិដែលរឡោះសុភាហានហូវ៉ាតាឡាបានបង្កើតឲ្យសម្រាប់ស្ត្រីហើយមានរយៈពេលជាក់លាក់ច្បាស់លាស់អញ្ចឹងខ្ញុំបានបញ្ជាក់ឲ្យថាឈាមដែលជាធម្មជាតិនេះមិនមែនជាឈាមដែលកើតមានឡើងដោយសារតែឈាមអ៊ីស្ទីហាដោះឬក៏ឈាមដែលរោគមានរោគឈាមដែលសារមានជំងឺឬក៏វាជាឈាមមិនមែន កើតឡើងដោយសារការរលូតកូនឬក៏ការឆ្លងទន្លេនោះទេហើយនៅក្នុងលក្ខណៈនៃឈាមនោះដែរវាមានលក្ខណៈរបស់វាអញ្ចឹងដូចអ៊ីប្នុកូដាមាស់គាត់បានបញ្ជាក់ថាដែលឲ្យឈ្មោះលក្ខណៈនៃឈាមនោះគឺឈាមមានលក្ខណៈខ្មៅក្រាស់ហើយទៅតាមលក្ខណៈនៃមនុស្សស្រីដែលកើតមានឡើងវាអាច មានក្លិននឹងវាចេញមកអំពី
ស្បូនរបស់មនុស្សស្រីហើយក្នុងនោះនៅពេលដែលចេញមកទៅតាមមនុស្សស្រីទៀតមានពេលខ្លះគាត់អាចមានការឈឺចាប់ហើយគឺមានរយៈពេលកំណត់ច្បាស់លាស់នៅក្នុងមួយខែហើយវត្តដូវនេះទៀតគឺវាមានលក្ខណៈខុសគ្នាពីស្ត្រីម្នាក់ទៅស្ត្រីម្នាក់ទៀត គឺទៅតាមស្ថានភាពនៃការរស់នៅស្ថានភាពនៃបរិយាកាសឬក៏តំបន់ដែលស្ត្រីនោះគាត់រស់នៅអញ្ចឹងមានន័យថាវាមានលក្ខណៈប្លែកខុសគ្នាពីស្ត្រីម្នាក់ទៅស្ត្រីម្នាក់ផ្សេងទៀតហើយហិគម៉ាត់ដែលអល់ឡោះស៊ុបហានហ៊ូវ៉ាតាឡាបានអ៊ីបទីឡាបានសាឡបងដល់មនុស្សស្រីនេះគឺវាមានហិគម៉ាត់របស់វាមានហេតុផលរបស់វាអញ្ចឹង នៅក្នុងទីនេះឥបនូគូដាមាគាត់បានលើកឡើងថាហិគម៉ាត់របស់វានោះគឺការណាមានឈាមរដូវនៅពេលដែលអស់ឈាមរដូវទៅនោះគឺឈាមរដូវនឹងវាអាចបំលែងទៅជាចំណីអាហារអាចបំលែងទៅជាចំណីអាហារនៅពេលដែលស្ត្រីគាត់មានផ្ទៃពោះអញ្ចឹងនៅពេលដែលស្ត្រីគាត់មានផ្ទៃពោះឈាមរដូវនឹងវាបំលែងទៅជាចំណីអាហារហើយនៅពេលដែលស្ត្រីនោះគាត់បានសម្រាលកូនមកទៀតគឺឈាមរដូវនោះគាត់បានបំលែងទៅជាទឹកដោះសម្រាប់ទ្រទ្រង់របស់ក្មេងនោះថែមទៀតអញ្ចឹងនេះជាលក្ខណៈនៃ ហិគម៉ាត់ឬក៏ហេតុផលដែលអល់ឡោះស៊ុបហានហ៊ូវ៉ាតាឡាបានបង្កើតឲ្យស្ត្រីមានវត្តដូវហើយនៅក្នុងចំណោមហិគម៉ាត់នោះដែរក្នុងចំណោមហេតុផលនោះដែរគឺអាចកាត់បន្ថយនៅតណ្ហាចំពោះស្ត្រីអញ្ចឹងនៅពេលដែលស្ត្រីគាត់មានឈាមរដូវនោះមកគឺតណ្ហារបស់ស្ត្រីអាចកាត់បន្ថយបានហើយអាចនៅក្នុងនោះវាអាចកើតមានជាអ៊ីដដា សម្រាប់ក្បួនច្បាប់អ៊ីស្លាមរបស់យើងគឺវាមានអ៊ីដដាហើយក្នុងអ៊ីដដានឹងគឺមានហុកគុំរបស់វាហើយក្នុងនោះដែរក៏មានការអាចសម្អាតស្ត្រីអំពីភាពដែលនៅពេលដែលមានឈាមរដូវមកដល់យើងអាចបញ្ជាក់ថាស្ត្រីទាំងអស់នោះគឺគាត់អត់មានការស្អាតស្អំអំពីការពោះពោះលក្ខណៈហើយនៅក្នុងផងដែរគឺអាចឲ្យស្ត្រី មានការអត់ធ្មត់និងអ្វីដែលអល់ឡោះស៊ុបហានហ៊ូវ៉ាតាឡាបានកដរកដរសម្រាប់ពួកនាងទាំងអស់គ្នានេះគឺជាហិគម៉ាត់ដែលអល់ឡោះស៊ុបហានហ៊ូវ៉ាតាឡាបានអ៊ីបទីឡាចំពោះស្ត្រីឲ្យមានហេតុឬក៏មានឈាមនៃវត្តរដូវហ្នឹងចំណែកឯមសឡាបន្តទៀតគឺតើអាយុដែលអាចកើតមានឈាមរដូវឬក៏ វត្តរដូវនឹងគឺអាចមានអាយុណាសម្រាប់ស្ត្រីចឹងជារឿងភាកច្រើនគឺគេយកអាយុ12ឆ្នាំទៅដល់50ឆ្នាំក៏ប៉ុន្តែយើងមិនអាចច្រានចោលទេថាឈាមដែលអាចកើតឡើងមុនអាយុនោះឬក្រោយពេលអាយុដែលបានកំណត់នឹងវាមិនមែនជាឈាមរដូវយើងមិនអាចថាបាននោះទេ កាលណាឈាមទាំងអស់នោះមានលក្ខណៈសម្បត្តិដូចដែលបានរៀបរាប់ហើយវាមានពេលវេលាច្បាស់លាស់មានលក្ខណៈសម្បត្តិដូចបានរៀបរាប់អញ្ចឹងវាអាចជាឈាមរដូវផងដែរអញ្ចឹងខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ឡើងវិញថាអាយុដែលអាចកើតឡើងនៃឈាមរដូវដែលខាត្រូវកើតឡើងនៃឈាមរដូវនោះគឺនៅអាយុ 12ឆ្នាំរហូតដល់អាយុ50ឆ្នាំអញ្ចឹងវាអាចកើតឡើងនៃវត្តដូវមុនអាយុនឹងហើយក៏វាអាចកើតឡើងវត្តដូវក្រោយពីអាយុនឹងក៏មានដែរនៅក្នុងចំណុចនេះចំពោះបញ្ហាដែលអាចកើតឡើងវត្តដូវមុនអាយុ12ឆ្នាំវាអាចឧទាហរណ៍បានបញ្ជាក់ថាជួនកាលអាចកើតឡើងនៅអាយុ6ឆ្នាំ ប៉ុន្តែវាជារឿងដែលតិចតួចជាទីបំផុតដែលកើតឡើងនៅអាយុ6ឆ្នាំនេះបើយោងទៅតាមម៉ាសឺបអ៊ីម៉ាំហានូហ្វីដែលគាត់បានបញ្ជាក់គឺវាអាចកើតឡើងនៅអាយុ
hơi lẽ khăn được bỏ về cứ chiêm từ ngon nó về thật nó không rẻ pe này chiêm rồi đời miền rẻ pe bằng mùi tháng ngày được gặp bằng tháng ngày hai bên miền lại cái nạn sản bát đôi chiêm rồi đời chân hai nó không ca để hồ chiêm nâng máu nó cứ về về ở miền ở quay đại miền ca chui chắp cột nạn đó sợi nút đề chương person ba lẽ cái nạn chiêm đại cắt máu môn ở dụng đại ban bệnh viện bà đọc pi chín năm cứ nó không ngoài dụng nó cứ miền ở dụng của mùi chín năm đại cái nạn person ba miền ở dụng của mùi chín năm chương lẽ khăn bọc cái cứ lẽ cái nạn này chiêm cứ đôi cho vậy đại chỉ lẽ cái nạn này chiêm rồi đấy một số đi tu tứ xem đại cái nạn person ba vì ở miền lẽ cái nạn đội ba mình chạy tế này chiêm rồi đấy nên đấy kia mình chặt tóc chía chiêm rồi đấy nút đề hơi vì ai cả là phía tràn đấy ai cả là phía tràn đấy cứ nơi ở dụ bầm buồn cho em nơi bầm buồn cho em nơi cứ chỉ cả lực lang rồi bỏ u làm mợ có bàn tay để chia sợi dây để ai cả là chỉ tu tư xem ra phụ kê tại một đó cứ nội dụ đọc pi cho em nâng mình top về dụ đọc pi cho em rồi hốt tới đó ai dụ hạ sợi cho em والله اعلم đi chi away dial ulama គាត់ បាន បញ្ជាក់ ហើយ ចំណែក ឯ away dial កើត បន្ទាប់ អំពី ឈាម ដែល មាន បន្ទាប់ អំពី អាយុ 50 ឆ្នាំ នោះ គឺ ក៏ ដូច គ្នា ផង ដែរ កាលណា ប្រសិន បើ ឈាម ទាំង អស់ នោះ វា ស្ថិត នៅ ក្នុង ពេល វេលា មួយ ជាក់លាក់ ច្បាស់លាស់ ហើយ បន្ទាប់ ពី អាយុ 50 ឆ្នាំ ក៏ គេ រាប់ បញ្ចូល ថា វា ជា ឈាម hết đài cái rộp bên chỗ thay vì chỉ chiếm hết đài chứng nó bây đài miền bảnh hà nâng cát lớn cứ mình trừ xùm bạc giang mình trừ búa hơi mình ăn nhạt áo ấy miền ca rùm rẹt nếu cứ chỉ ở với đài là ưu lâm mà bạn bình chạy hơi mà sẽ làm bình tốt tiết cứ rồi dạp bê này ca cát miền lãng nơi bọt đợt đời ta bọt đợt đời ai cát miền lãng rồi dạp bê là phần mạng thay ngay cho nó không mất sản lạc này cứ miền ca khí lập miền trả ơn có bàn tay ở vậy để chỉ lạc nạng sẵn khác khi ông xung lợi dụng nơi bây giờ nói tìm mùi cứ phê về liệt để tích bằng phát để ai cắt lạc này bọt đợi bán cứ rẻ phê mùi thằng ngày mà giúp chân ni cơ chìa tiết sân đây là một lần mà bạn mình trẻ đấy cứ bị ai cắt lạc xung lạc sẵn trấy rẻ phê tay mùi thằng ngày mà giúp thì chân còn ai miền chia máu mỗi ngày một giúp anh ta coi miền máu cứ miền cá sát bạc miền cá chia sát ông bị chia nâng trong cana dương khơi nhạc nạp bạc ní cứ từ này cá sông bạc giang cá búa nó trong một ngày một giúp nâng hơi nâng à tới ba tới nâng rồi rồi nói một mũi cứ dùng tập dần hai nơi vị trí liệt cái nạn đại là Camila tị tụi một phật sùng đạp vọt đất đất một thằng một dụng này con trai chúng ta tìp thị trang đại là cả là tị tụi tao sùng đạp sự trái cứ ngày cả là địa phê phần mười tháng ngày tới phần bảy ngày chân sự trái còn miền vọt đất đất địa phê phần mười tháng ngày tới phần bảy ngày chân được trong ban mình chết tại sao tại miền Masala hãy đấy bạn cả là một ngày được biết ngay chừng những bạn này dịch như còn lo còn mỏi vật đời bị stress mùi tập stress mùi mình là cái nạn khóc đi stress từ lời sốc phía stress từ lời paria cá nâng bon đai stress nâng còn buồn nở vì ai có nó nâng comment để tôi nâng chuẩn bị hạ còn đại hơi chừng lúc nông hạt đất này tahi di fi ilmilla sita ayam au sab'an summa qtasili basali arba vậy cho nên ao sao sao vậy cho nên giàu mà đại miền ở đây tha sốt đây để ai cả là người bọn đỡ ông pi ở đây là lọt sốt hàn hùng mà tại bàn cả là sốt là phụ niên niếng em thì là sốt là phụ niếng cứ đi apel phần mười tháng ngày tới phần bảy tháng ngày mình tập rồi thì miền bọn đỡ nước máu sốt ao sốt đây sốt ăn luôn một tập sốt ăn luôn hay sốt bạch nhang bọc con cứ đi apel mà phải buồn thế ngay, rồi sân bà quạt miền bờ đời bờ mùi thế ngay,
rứa có một phây bay nháy và xong bà con miền bọt đầu bằng biệt nháy đi chìa với đây là hành đi bàn bàn là chế ai chúm nay ai bê bà lia đây cho ra đây cát miền lãng dục vụ sử trấy miền đà bọt đầu bọt đầu nâng cứ ai miền dạp bê vến cứ nó không nó imam nó không mà sắp imam Shafi'i mà sắp imam Malik nhưng mà sắp imam Ahmad phong đã có được cầm nọt vô tay rẻ phê nọc rằm thằng ngày tế chẳng sắp trái ai miền bọt đơ rồi hôn đo rẻ phê nọc rằm thằng ngày nó không mà sắp bọc quật chẳng có được cầm nọt vô tay rẻ phê nọc rằm thằng ngày ngày nó không mà sẽ là mùi tiết chẳng bọt tam đài mà sắp imam Shafi'i có bằng mình chết hay ở quay đây lúc nông mà sắp imam Shafi'i có bàn lực là bàn tạm đàn mơ tạm bật bị sáu cứ sợ trời mình ai hết bỏ quát mình ai lơ phi đọc đám thang ngay nụ đề chẳng bàn lúc nông mà sắp imam Shafi'i có cầm nọt vô chúng phù sợ trời đây là ai chạy lăng chúng phù vọt đỡ cứ miền dạp đọc đám thang ngay tại bọn nó chẳng nó không nông có miền mà sắp imam Malik nâng mà sắp imam Ahmad đây hay trong bệnh mùi tiết cư Sufrah và Kitrah mình này thà chìm đại mình là cái nạ cổ hòm xa ra rồi có lọ ta cứ chặt tục ta chìa chìm này bọt ở đời đại tế cho nông ní cụ lầm mà còn bằng những trẻ thà cao na chiêm đại hòm sral vì miền nông nông cầm lòng pel hết cầm lòng pel đại cả vật đấy rồi có chiêm đại miền phía họ nữa kê rồi mình cho ta chỉ chiêm hết tại cao na chiêm đại cả miền lang chiêm mà đại miền của hòm sral rồi có của họ nữa vì ai cả miền lang nằm môn vật đấy khi mình chặt tục chia chim vật đời thì rồi có vì ai cắt lớn nơi cày vì vật đấy khi mình ai chặt tục chỉ chim vật đời thì đầu xa tại miền hadith mà bị umyati radhiyallahu anha coi là các bạn mình giải tha khi mình chặt tục tha là chim sra rồi có chim đại lọ nấn chia bên tôi cày bị chia sẻ chặt tục chia chim hệ nội thì hay tiếng on đi về chia lệ cái nạn này ca dành khai rồi viên à dụ này ca miền đất đấy nâng rồi dạ pel này ca miền đất đấy hay mà sẽ là bản toa tiết cực nhom xôm lực dục nữ cực lòng chụp bạc lạc lạc đài chụp đẹp tôn tình năng sử trái đài miền đất đấy sử trái đài miền đất đấy ta miền chụp bạc vầy khá đài bẹp bọn tình năng rụp rụp bọc bụi niềng niềng chúng nói tìm mũi cứ away đây chỉ sầm nol vì phụ niên niên ô thì họ đôi chỉ bận tọt vì tắc bận tọt vì phụ niên niên phật rồi có away đây soi làm vì phụ niên niên bàn hộp chốc ta vì chỉ là giết đại tử chẳng lúc non praka thành oni away đây chỉ sầm nol soi làm vì sợi dây đây miền đất nữ miền vật đời quật phật rồi có trong này hà đại soi làm vì bồ tát đại quật ban bồ đề phục hải nút vía cứ bậc cao tăng on nó cứ sạch chặt tục chia robot đại sạch om đội miền đời lên bình chia âm vì hadis ai shahrani allah anha kuntu ashrab wa ana haid summa unawiluhun nabi sallallahu alaihi wasallam fayadha fahu ala maudi'i fiya đại miền ở tận này tha khán áp bê đẹp nhóm miền vật đấu hay nhóm bàn phật tất bằng tập rơi mất Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam gọt gọt bàn phật tạm cáo hai gọt bàn đã bộ bộ môn rộ bộ lốt cho nên gần lại đại bộ bộ môn rộ bộ Aisha radiyallahu anha chân nó không nông hadith này mình chạy thế ở quay đại chia sầm nol ông pi sợi dây đài miền bờ đời quật bàn phật hơi quật bàn hộp hơi chia sầm nón lắm miền tha lâm bờ đại chia sầm nón nó cứ chia bậc ca đài ads om
sầm rạp dương từng ọc nì. Chúng nói chí bí cứ chiêm nây vọt rợt đầu. Chiêm nây vọt rợt đầu kê chất tục viê chi chiêm nây dì chiêm đài l cùm rung, chiêm đài l cò khọ. Chân ọt miên khi lọc nì rô viên nè đài l u lâm mở nụ tế. Đài l bẹp bọn tình năng chiêm nây vọt rợt đầu ní chiêm bạc ca nà dì. Chân kì mên kê khi lọc nì tế. Ủa mà tiếng ớ, chất tục thà chiếm này chiếm rợt đời này cứ chất tục chia nà dịch. Chân đổi đại miền hà dịch rồi bỏ Asma bánh chị ông bì rương xâm át chiếm nà dịch này cứ bánh chị ạ tha chiếm nà dịch này cứ dân trừ bỏ sân bà mình cười xinam nơi lơ xùm điện bóng tía trừ đọc vì ấy xa át đủ viên vị chánh hơi chạy tật xâm át vì nâng chú lý vì ấy xa át nâng tật. Hãy bình tọc rãi mà cứ ai xong bạc giang tự lợi nơi lợi khỏi áo đài ác dương chú lý vi hài này. Chân xoa bình chạy khởi anh ta khỏi áo nâng dương ai xong bạc giang bán lúc ra ta xong ác đông chiêm nâng chanh như phát sân đòi dương rút vía khởi anh cầm nò nâng dương rút cầm nò về chanh tớ đó cầm nò về xa tớ chạy tất liền xa ác. Hãy xong bạc giang nâng xong liền bình bẻ nâng bàn. Chúng nói tí bấy, chúng bạp đại chọc đại tôn từ nâng nhạc đại miền vọt đời ứng đáy cư ca sẵn nạc nơi khổng mật chất nâng ca sẵn lòng cắt. Chân ca sẵn nạc nơi khổng mật chất nâng ca sẵn lòng cắt được bàn ham chung phù sụt trái đáy miền vọt đời. Chúng nói tí buôn, cư chúng nói cơ công này chung phù nhạc đại miền vọt đời đáy sụt trái đáy miền vọt đời cư ham xong bạc giang, ham xong bạc giang, tiếng xong bạc giang phở đu, tiếng xong bạc giang xuân nạch. Mình tâm tay bằng nó, nâng tụt bàn bạc bạc cam tiết. Cả nà bạc dân bạc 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 nâu thơ bạc ca tiếng lại ná, đài là chi bạc ca xong bạc giang xong bạc phở đu hoa nâng xuân nạch nâng. Hơi, cứ mình chăm bạc có đô nở quay đài bàn có lọ phát tơ ẩm bì ca xong bạc giang ngủ tì. Có bần tay, trừ có đô nở quay đài bà ca để bán bùa, dân bùa tờ bán cổ đô là một bình. Trong đội miên hadith bình chế, ông bì hà dạy sá rô đô lô hoàn hả, còn nụ mà rù bì cổ đô el xóm, bà lỡ nụ mà rù bì cổ đô el xô lờ. Đại miên ạ thần này thà, bụi dân tờ bán kì bà ai cổ đô, này ca bùa mẹ nạ bùa xoan là một bình hơi, mình tờ bán kì bà ai cổ đô xông bà giang nụ lời. Ní chi liệt cả nạ, khlạc lạ. Bạc lạc lạc lại chụp đại tôn tình năng sở trái đại miến vọt đợt đầu. Chúng nói mùi tiết cứ búa. Có đội khí nợ đáy cứ ham chung phù sở trái đại miến vọt đợt đầu búa. Tiếng búa phở đô tiếng búa xú. Xú nạt. Hai bà sân bảo búa có búa nó mình sản ổn đại. Mình trâm tay bằng nó. Tụi tôi bàn bà bà cam bèo lọc xung bà hà nụ vọt đợt thay em chết phòng. Nhi cứ chụp kẹt ý chung mạc lý rồi viên ưu lùm ở tiếng. Tiếng ổ. Hồi có bần tay trong loại muối đã khó hồng phí dùm bạc giang nó cứ trâu có đó bùa lại một mình. Đội miên Hadith Aisha kháng đàm bình chế. Còn nụ mà rút bị cái đó xong. Bụi dân trở bàn kì bà ơi bùa xong lại một mình. Có bần tay trong bùa xong bạc giang đại bàn có lòng phật tớ. Xó là đại bàn có lòng phật tớ cứ mình trâu xong bạc giang xong nó hình trì. Thì có ai xong bài rịt đưa cho. À với đây mình men chỉ ca rùm rẹt. Chẳng nghĩ chìa mẹ sẵn là đại dương ổng nghĩa từ dụt đằng. Trong nội mùi tiết, cứ ca lên lè. Ca lên lè. Trong phút giật trầy đại miên vọt đời trở bàn hàm khuất ổng nông sắc sản Islam. Chẳng đòi miên hadith rô bọc Umar đại pra con rô bọc quạt Abdullah nâng ai tư rù dụa. Nhiên miên vọt đời hay con rô bọc Umar Abdullah nâng bàn lên bộ phân rô bò kê chân khổng ngàn áp bê đại bộ phân bò kê miên bò rô đớ Umar bàn prao tà ói mô rô chá lăng vinh hô rôn chám bộ phân rô bò Abdullah chrét át ông bì bò rô đớ chân mân tà bà bò rụp niên tế trong cả này nâng ai ai lên bàn trong nội mùi đá cư dùm khán nâng bánh hà nâng đá cư ca bệnh chế âm phí lạc nạ sát
này sợ trầy đài lọt miền bọt đời miền tha nó pê đài sợ trầy miền bọt đời bình chạy tha sợ trầy quật miền chỉ nhận đài miền co được có miền tây phù nội tề hai chúng ta trong cõi cho bẹp bon cho nên sợ trầy đài miền bọt đời đấy kêu ca ngô tật sầm ạt luôn chẳng mình tọp ông pi khơi sành nhà bình chạy tha quật ạt ông pi bọt đời hơi cứ quật đời ta sầm ạt luôn quật đời ca ngô tật hadith thom ngô tật sầm ạt luôn ngô tật hadith thom chẳng lẽ cái nạn này ca bình chạy sành nhà bình chạy ông pi phiệp ạt này bọt đời cứ ca khơi miền bật thộ bỏ xó đài bốn màn bình chanh màu bần tốp bình bì miền chiêm vọt đời bình chanh nó có năng bế lên những ai bình chạy thả này chỉ phiếp sát nấy sật trấy bần tốp bình bì quát bàn miền vọt đời cư miền bật thộ bình giang bỏ xó đài bốn màn chanh màu vì xa rác áo chmua ta kết xó bày đỏ chân gần nam bật xanh bật khuyên sạch bản này hát sật trấy từ sum an luôn có tranh đòi ngột tật hạn đề thông tiếng ấn ý cứ chỉ chụp bám để cho bẹp con tận năng crom sợi dây đài min bật đầu đòi sang khay chỉ tìm bằng phật chân kim song mình cho tập năng và về lại tập phật và lý địa wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.